Du har prøvd å rope Jona og si at det er faktisk for etter å bruke seg til en røykmaskin. En røykmaskin er det. Han får komme inn med en liten løte, og her vil være skuit etende fullt av røyk. Ja. Jeg slutter ikke. Ja. Og Maren er polskap og vujsen med det fælde. Vil jeg bare sige til, er han ikke røyk det? Tjukka til faktisk. Alltså jag har varit där skräpepapper. Jag säger det vi Johan att vet att det är man kan slätt alltså han har bara smittat av veck eller något annat. Vet du vad vi har gjort? Vi lumpade. Vad ska jag? Rökmaskina. Jag klarar inte halta med mig. Det är så jäkla roligt. Oh my god, det var stort lätt.